singhon korte lapen kam klem rap atum lapen monduli korte ingjir marli atum pini ilitum kisang pang thirarni ilitum ladak kardoma hemalong ilitum arnam alam kasithan kachimum jia phan ilitum neng kang sampen neng kimepen ilitum duklipen karju lakea hok arnam alam lo pura ki kroi thek jia phan kachini thek jia phan ilitum ning du pononang ilitum bai kilang ponji adim lake sar lam the angding pi ingkorahini lapen angding su isipen kithoman bak silang ponpo lapen angding su thak thak kritroksi pen kriser kep anbak silang ponpo se Bible labang kep pot nian bak se nili por hi chot po alam bang le ilitum chithan lonang arna malam aprang si arna malam arju senang nang jong si nong jume lapen kiplang u angbong kangwai ingwai lote nong jume le ingwai non kiplang lapen kiduk atum taduk hempusi la ahala tum aphan pinchong lo lan se por hi chot po hastro gang ther ka por hi puthak anam hirjme bang hutin long padunang amen arnam phan chodom sana kado kawe klem thega bang ni tum arnam mulogo Jehovah arnam nangli samara tum phan nangli kang hon kang jinsu uesi labang sa per the kisung kiduk ke boy awora krem lahai kado kawe puthak angbong pen anstame tum phan ka pahilo thek lapen ka piyok theka pot nangli phan churu parpik lo seyo nam pini nangli kisang pang thirarni apor sitame nangli hastro kapor hi lapen nangli lam kang thir kachithan long lake ko ana hir jumeluma nilitum matha dam pulotangte labang so per the lake akisung ang se kiduk ang selo te bon stame nangli kang jin supen ituma phan piyok se pini nangli lam kang thiran tani tum chithan long pot nang phan churu par piglo labang so lam ke than lake abang phutin lapen anutin phan sitame labang so lam karju long lapen ke thek long atum an aphan nangli pahir jume dunra lapen ki kroi krelang atum aphan an stame nangli neng pachiroi dun tha aho arnam lake alam ke lake akinang sot lopu kachini thek jia phan arnam nangli pahir jume dun tha peneli ki thana bang mastame monit chot lapen neli ke kilu nei abang lo ki thek the lapen kachini ne abang lo tebon stame arnam nangli kang jin su pen nadak nangli tipol lolong neli karjap long sitame ko ana hir jume loma ke nangli itu phan chini lo se arnam pini ke chithanji lake nong jume kilong jia phan po nong jume ni tum kilong pon jia phan nangli ni tu phan than nun pamela pen ni tu phan yo ingwai pamera nili tum nong jume kilong jia phan arnam nangli pahir jume tha pusi kapiyo bang ni tum hem pu Jesu Kristo ni wera men phan se chwar dom lo amen ase pini ke chithanji alam lake wo penitun Bible lang ponlo sarlam the
salam the angding pi ing korai ni angding su kithom an la pen angding su krisoksi pen kriser kep an alam si itum chithan ponpo la pen John kitok aberta ki me angding pi pho kriser kep angding su adim alom le itum chithan pononang nasi litum athepi alam lake nong jume kilong thek jia phan lo nong jume kilong thek jia phan ritum nong jume kilong thek ji pulo tang te kupuson si tum claim pon nang po lo la silabang so per the muni ratum ke plang u atum tadu la pen kiduk u atum tadu la si ke plang u atum pen kiduk u atum la tum bang hini ke jer pupulo athema ke plang atum det pulo tangte alangli hotor alang tum ke hotor angbong sidu pule tum chini dam lo na pen kiduk atum det si labang so per the du pulo tangte alang litum ke kithie atwar sidu puse ilitum chini nangi athema kiddu gatum ke thang taklem thek thedet po cholong le junong le churi thek the cholam thek the pen kangchir kalang it akisum nang du kok po ke plang gatum ke la ke plang hiyan kachidong dai pen ajok kache sorsa chimorsa pen ajok alang litum ke hotur areding sidukok lo pulai tum chini ponona lase ke plang u lepen kiduk u atum ke jer pupuk la tum chingki ke te du thek the chilang le pulote du thek the lase klo bang si anong jume longpo pulo tangte nong nang jong se nong jume lerit lote moniratum ke plang o atum tadu lapen kiduk o atum tadu lap ne plang ulo pura kiduk atum aphan lang rem redet nangji lang rem redet nangji lang rop redet nangji kang hon ke isiwet nangji kang hon ke isiwet du nangji lapen se arnam ke nong jume lapen ahir jume ipiji lapen kiduk tadu lapen kiplang tadu lake arnam si pincong lo arnam si pincong lo ne phan ne plang ulo pura ining arong ri lapen ne duk piklu pura ning cipi oiri arnam iphan ing hon pik non arnam aphan ning cipi non arnam aphan ining cipi non la hei pensi nang nong jume ahir jume longpo nong jume kilong je aphan ke arnam aphan ke kroy thir klong le du ke kroy thir klong
ลาเห็นโลเราเป็นเกรดรกซีอังดิ้งสัวลงอิลิตุมเทกลงโลเกรดรกซีอังดิ้งสัวลงเซตเมอิลิตุมเทกลงโลอลังลิตุมอลังลิตุมเทกลงโลละเป็นเกเรเซตอตุมเกบังเกทานอลามตากรอยเทกบากรอยเทกอาร์จูเทกเนลงอากิสุงวังจีปุตาจิจินีลาเซอาร์นามเป็นเชรับเฮดนังจีอาร์นามเป็นกจิปะให้ลูกอาตุมเกกีไกตากิสุงเสดุเนงอารองเทกเทลับเป็นเนงกังสามลงอุนเอไกตากิสุงลับเป็นเนงกิออยเสดูจีเป็นนิงกะรองตาลงดุนโปเห็นผู้ยิสุเสกัดกเวตาอีปีโปนิงกังสามเห็นผู้ยิสุหินโลเนงกังสามเห็นผู้ยิสุหินโลลาเซคอร์เตงจีร์มาร์ลีตุมฮิลิตุมอิครอยบอมอาร์นามนิงกิดิงบังลาเกฮิลิตุมพานลาบังโซเปรเทอลงกับพิวิร์เดจิสิตาเมเนงฮังเฮสิมุนีรตุมจงเฮจกเจนนละเป็นakahinon adamnon sitame arnam ke arni si angbong patai trok sikep ratrok an ituma phan pap idia un po tai tum thek long lo lasi soitan tum ke ituma phan lason pap ituma phan dia jesi ilitum Soitan tum ki puala mating. Kopine ki sudet sitame son sudet lo putang te. Ilitum se kacilang pen. Soitan ke hang son thot se ilitum pinangkok. Tebon sitame Yesu Kristo ke ilitum phan akang jinsu akang hon pen. Ilitum han ahir jume pen. Ilitum phan kisung an tapiyok ponpo lake tum chini nang po apenon ki yutsi phan ithan bon thulonang Yohana lu ketok angding pi pho angding su kreser kep along pen lang pon senang nilia sabsu Bible lang la se jisu thak dun se pulo neli nang litum aphan ahok pet se nang pulang supu amithang ke thang ta klem un e alang li kit thek dun long apot alang li kit thek dun long po ki klem bom akam si alang li klem chot
pima pu ke sopo phan chenghon lapen alang li ke klem bom akam an sopo phan pa klem lapen nang litum kaduk kawe aphan kapa manghu prong ji akam alang li la apar akit hemu akam hei ta alang li phan paklem ji lang này lo ase ladak chithan pon tunong kijut sia phan lase ilitum perthe amuni datum ilitum cimatha dam lo nang itum munira sopo atum ke asopo phan ke asopo inut wet ke kam jam sitame klem thek thelang athema apia potum jong si kam jam than pon pe pare pon pe pulotang te inut wet ki klem ya phan thek the ase chithan pon bom no nang apo asopo det ke thang ta ki klem thek thedet ji tang te apo ki klem bom akam thek dun long si kam ki klem dun bom ji lapu son si apo ape asomar atum aphan kaching hon pik apot kam kime than pon bom lo lase asomar atum ta apo pe alam arju nangji bang pa me nangji apot ke asomar atum aphan kahing no dak ji aphan ke aning dok de akime ki klem ji aphan se kamatha anam ruthaya kam hei ki klem pen ki klem ke akinang sot lo anam ruthaya kam ki klem ke akinang sot lo lapen monduli akam antame la son la se kamatha pen ke kinang sot bang aphan kang hon thek la pen kang jin so thek la pen bang aphan ke rap thek bang aphan aning ka parong thek la hei ke kimesen akam lo puse arnam majokta akang jinso doji Jisu Kristo amata apuk ki klem akam si alangli klem dun bom lo apo aphan anong kapithe aphan
lasi nong non an ta Yesu Kristo ke nong jume long bom lo lapuson si ilitum ta nong jume hir jume kilong ji aphan ke ar nam pen kachira bhet ar nam alam karju thek ar nam alam ki kroi thek bang aphan kang jin su thek bang aphan ning kaparong thek bang aphan kirap thek lake akinang sot pule ilitum sini pon lonang an se pini abang ke anamalam jithan chot lonang kachithan tang aputhak abang phuti naphan arna mahir jume padunang amen.